Ce matin, Tête de Fesse s'est levé de très mauvaise humeur, et ça l'a rendu joyeux. Car il faut savoir que Tête de Fesse adore être de mauvaise humeur. Être énervé favorise les pensées diaboliques. Or, rien ne rend Tête de Fesse plus heureux que d'être diabolique. Ce chat n'a en effet qu'une passion dans la vie, haïr. Son passe-temps favori, gâcher la vie des gens. Son sport préféré, se faire redouter des autres animaux de la campagne. Chiens, moineaux, hérissons, araignées, cafards, enfants, etc. On l'aperçoit parfois dressé sur ses pattes arrière devant une pastèque. Il se rêve alors en génie du mal super méchant, haut de 1000 kilomètres, tenant entre ses pattes la planète Terre. « Je suis le maître du monde !» miaule-t-il de rire, en lardant de coups de griffe la pastèque. Être un méchant n'est cependant pas chose facile. La vilainie exige du travail, de la discipline et un sens créatif hors du commun. Il faut par exemple s'entraîner à l'art de la comédie afin de faire gober, même aux suspicieux, les plus abracadabrants mensonges. 2. Posséder de la repartie pour trouver le mot juste qui désarçonne l'adversaire. 3. Avoir l'esprit en ébullition pour concevoir sans cesse des pièges savants. 4. Savoir se camoufler en toutes circonstances pour piéger le passant innocent. Non, être un méchant n'est pas à la portée du premier venu. Et il faut bien reconnaître que la plupart des gentils ne sont gentils que parce qu'ils n'ont pas assez de talent pour être méchants. Réfléchissez-y. Être brave ne demande en effet presque aucun effort. Il suffit simplement de dire oui à tout en affichant un sourire content. Par chance, le monde est rempli de paresseux. Et c'est pourquoi sur Terre, le nombre de gentils est heureusement supérieur au nombre de méchants. Tête de Fesse, hélas, n'est pas un partisan de la mollesse. Vu de dehors, ce n'est qu'une banale boule de poil. Mais vu de dedans, c'est une boule de hargne, d'aigreur et de ressentiment. En matière de coups pentables et de mauvaises actions, ce chat est sans conteste un champion. Une chose encore à son propos. Tête de Fesse
ne s'appelle pas Tête de Fesse. Son vrai nom est Jean-Jacques. Mais depuis que Gertie, la voisine, l'a surnommé ainsi, tous les animaux l'appellent comme ça, excepté ces humains. Le chat prétend détester son surnom, mais il ment. Quand on ambitionne de devenir un génie du mal, Tête de Fesse est un nom bien plus crédible que Jean-Jacques. Et comme vous le savez maintenant, Jean-Jacques n'a toujours eu qu'un seul rêve, être un super vilain.